Depuis l'événement qui généra les mondes, sans trêve continuait la morne récession. Ainsi le temps passait, inexorablement, seconde par seconde, année, siècle par siècle, pour toujours emportant galaxies nébuleuses dans le grand tourbillon de l'espace infini. Parmi les univers qui s'enfuient sans répit, lentement se dévoile une immense traînée. La Voie lactée, nue de soleil, poussière astrale, vaste subtilité dont augmente l'image dans la brumeuse aura des amas globulaires, monument fantastique aux parois de cristal, brillant par ses rivets d'électrome et d'argent, sidérale cité merveilleuse, incroyable, féerique palais, bâtisse illuminée de prodigieux flambeaux, colossaux réverbères. L'édifice grandiose étage ses façades, pyramides et tours, murailles et redans, rayés par les canaux vers les pôles charriants, leurs électriques flux dans les champs magnétiques. Lentement, lentement, la girandole énorme gravite en entraînant ses milliards de torchères, découvrant son treillis de voies de croisement dans le réseau confus de ses constellations. Le Verseau, les Gémeaux, Pégase, Aldébaran, Véga, Beltégeuse, Orion, Céphée, les Pléiades. Là-bas, dans le brouillard des nébulosités, dans les confins lointains des spirales diffuses, Bellatrix, Eridane, Sirius, Arcturus, l'Hydre. Silhouettes éthérées de villes formidables, spectacle fabuleux que ne supporterait, brusquement aveuglé par son intense éclat, tel s'est mêlé devant le chronide glorieux, le sordide regard des mortels misérables, mais que la déité l'ayant seule engendré, peut alors contempler solitaire et jalouse. Tout semblait pétrifié jusqu'à la fin des jours. Des éclairs brusquement de la galaxie fusent. Que vient-il d'arriver? Quel violent cataclysme vient troubler à nouveau le mouvement des mondes? Les atomes diffus en noyaux s'agglomèrent, le premier embryon d'un astre qui s'enfante, comme un pâle falot informe, imperceptible. Puis il grandit, s'étend, devient lumineux phare, gigantesque nova, fulgurante, irradiante. Pour l'immense univers, bluette insignifiante. Ainsi naît le soleil, merveilleuse éclosion. Près de lui, cependant, en masse planétaire, se poursuit l'accrétion des célestes débris. Là, Mercure écrasé de canicules ardentes. Là, bijoux sidéral, Saturne ceint d'anneaux. Puis la verte Uranus, puis encore Mars la rouge. Là, Neptune figé sur le bord du système. Pluton pâle vigie sur le gouffre penché.
Vénus, la mystérieuse, embrumée de panache. L'énorme Jupiter, mouvant magma de gaz. Mais voici que paraît au sein de l'atmosphère, ni brûlé de chaleur, ni transi de froidure, noir, solitaire, un astre et son clair satellite.